السلام عليكم أصدقائي ومرحبا بكم معي مجددا على قناة مون فرونسي وأهلا بكل من انضم إلينا جديدا على القناة. إذا سنواصل سلسلة الأزمنة، وأضمن لكم أصدقائي إذا تابعتم هذه السلسلة واستوعبتم كل درس فيها وركزتم جيدا فلن يبقى لديكم أي مشكل من تصريف الأفعال والأزمنة، وستساعدكم كثيرا على فهم الفرنسية وكذلك على القراءة، بحيث ستتمكنون من معرفة أي فعل تسمعونه أو تقرؤونه في أي زمن هو مصرف، وذلك سيساعدكم على التحدث بدون ارتكاب الكثير من الأخطاء. هذا الدرس هو تتمة للدرس السابق le futur simple المستقبل البسيط. سنرى فيه الأفعال الشاذة les verbes irréguliers تصريفها مع الأمثلة. Donc, allez, c'est parti. Le verbe avoir au futur simple فعل الملكية مصرف في المستقبل البسيط. J'aurai سيكون لدي، tu auras سيكون لديك، il aura سيكون لديه، nous aurons سيكون لدينا، vous aurez سيكون لديكم، ils auront سيكون لديهم. أو بمعنى آخر سأحصل، فيها كذلك يمكننا أن نقول سأحصل على أو سيكون لدي. J'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. J'aurai une grande maison. سيكون لدي منزل كبير. J'aurai une grande maison. Le verbe être au futur simple. Je serai سأكون، tu seras ستكون، il sera سيكون، nous serons نحن سنكون، vous serez أنتم ستكونوا، ils seront هم سيكونوا. Je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. Je serai très riche. سأكون غنيا جدا. Je serai très riche. Le verbe aller au futur simple. J'irai. سأذهب. Tu iras. ستذهب. Il ira. سيذهب. Nous irons. سنذهب. Vous irez. سوف تذهبون أو ستذهبون. Ils iront. سوف يذهبون. J'irai. Tu iras. Il ira. Nous irons. Vous irez. Ils iront. J'irai à Paris. سأذهب إلى باريس. J'irai à Paris. Le verbe faire au futur simple. Je ferai. أنا سأفعل. Tu feras. أنت ستفعل. Il fera. هو سيفعل. Nous ferons. نحن سنفعل. Vous ferez. أنتم ستفعلون. Ils feront. هم سيفعلون. Je ferai. Tu feras. Il fera. Nous ferons. Vous ferez. Ils feront. Je ferai la sieste après le repas. سأقوم بالقيلولة بعد الوجبة. القيلولة هي النوم بعد الظهيرة. Je ferai la sieste après le repas. Le verbe venir au futur simple. Je viendrai. سآتي. Tu viendras. ستأتي. Il viendra. سوف يأتي. Nous viendrons. سنأتي. Vous viendrez. ستأتوا. Ils viendront. سيأتون. Je viendrai. Tu viendras. Il viendra. Nous viendrons. Vous viendrez. Ils viendront. Je viendrai chez toi ce soir. سوف آتي عندك هذا المساء.
Je viendrai chez toi ce soir. Le verbe tenir au futur simple. Je tiendrai. أنا سأمسك. Tu tiendras. أنت ستمسك. Il tiendra. هو سيمسك. Nous tiendrons. نحن سنمسك. Vous tiendrez. أنتم ستمسكون. Ils tiendront. هم سيمسكوا. Je tiendrai. Tu tiendras. Il tiendra. Nous tiendrons. Vous tiendrez. Ils tiendront. Je tiendrai compte de ton opinion. سوف أخذ رأيك بالحسبان. Je tiendrai compte de ton opinion. Le verbe vouloir au futur simple. Je voudrais. أنا سأريد. Tu voudras. أنت ستريد. Il voudra. هو سيريد. Nous voudrons. نحن سنريد. Vous voudrez. أنتم ستريدون. Ils voudront. هم سيريدون. Je voudrais. Tu voudras. Il voudra. Nous voudrons. Vous voudrez. Ils voudront. Je voudrais du bien à ma famille. سأريد الخير لعائلتي. Je voudrais du bien à ma famille. Le verbe pouvoir au futur simple. Je pourrais. أنا سأستطيع. Tu pourras. أنت ستستطيع. Il pourra. هو سيستطيع. Nous pourrons. نحن سنستطيع. Vous pourrez. أنتم ستستطيعون. Ils pourront. هم سيستطيعون. Je pourrais. Tu pourras. Il pourra. Nous pourrons. Vous pourrez. Ils pourront. Je pourrais parler français couramment. سأستطيع تكلم الفرنسية بطلاقة. Je pourrais parler français couramment. Le verbe savoir au futur simple. Je saurai. أنا سأعرف. Tu sauras. أنت ستعرف. Il saura. هو سيعرف. Nous saurons. نحن سنعرف. Vous saurez. أنتم ستعرفون. Ils sauront. هم سيعرفون. Je saurai. Tu sauras. Il saura. Nous saurons. Vous saurez. Ils sauront. Je saurai beaucoup de vocabulaire. سأعرف الكثير من المفردات. Je saurai beaucoup de vocabulaire. Le verbe devoir au futur simple. Je devrais. أنا سيجب علي. Tu devras. أنت سيجب عليك. Il devra. هو سيجب عليه. Nous devrons. نحن سيجب علينا. Vous devrez. أنتم سيجب عليكم. Ils devront. هم سيجب عليهم. Je devrais. Tu devras. Il devra. Nous devrons. Vous devrez. Ils devront. Je devrais être patient. سيجب علي أن أكون صبورا. Je devrais être patient. Le verbe voir au futur simple. Je verrai. أنا سأرى. Tu verras. أنت سترى. Il verra. هو سيرى. Nous verrons. نحن سنرى. Vous verrez. أنتم سترون. Ils verront. هم سيرون. Je verrai. Tu verras. Il verra. Nous verrons. Vous verrez. Ils verront. On se verra plus tard. سوف نرى بعضا لاحقا. On se verra plus tard. Le verbe mourir
au futur simple. Je mourrai, أنا سأموت. Tu mourras, أنت ستموت. Il mourra, هو سيموت. Nous mourrons, نحن سنموت. Vous mourrez, أنتم ستموتون. Ils mourront, هم سيموتون. Je mourrai, tu mourras, il mourra, nous mourrons, vous mourrez, ils mourront. Le verbe courir au futur simple. Je courais, أنا سأجري. Tu courras, أنت ستجري. Il courra, هو سيجري. Nous courons, نحن سنجري. Vous courez, أنتم ستجرون. Ils courront, هم سيجرون. Je courais, tu courras, il courra, nous courons, vous courez, ils courront. Le verbe envoyer au futur simple. J'enverrai, أنا سأرسل. Tu enverras, أنت سترسل. Il enverra, هو سيرسل. Nous enverrons, نحن سنرسل. Vous enverrez, أنتم سترسلون. Ils enverront, هم سيرسلون. J'enverrai, tu enverras. Il enverra, nous enverrons. Vous enverrez, ils enverront. Le verbe pleuvoir au futur simple. Il pleuvra. Il pleuvra. ستمطر. Il pleuvra. ستمطر. Le verbe falloir. يجب أو يلزم. Il faudra. سيجب. Il faudra. سيجب أو سوف يجب. أما على مستوى النطق فستلاحظون أننا دائما عندما نصرف أي فعل في le futur simple المستقبل البسيط ففي نهاية الفعل نجد le son R أي دائما نجد غ غا غا رون غي رون